Rungu rwa gikundi kia Atwarithia a boda gia Kameme ameba 3,500 nio mandikithitio o umwe wao akiruta shiringi 20 o muthenya besha iria makoretwo magicokaniriria kwa ihinda ria miaka 5. Namba nene ya atwarithia aya ni akombori besha iria macokaniririe riu ikihuthika kugura migunda niguo kumahotithia gwakira family ciao micii. Ithuĩ tuona tumateithie moke haha tumae nafasi moke mone no mathome bando makirutaga wira wa boda na mundu ageta gwikuria. Kugu ni andu very important na ni andu tukwenda tuthomithie muno na andu magirirwo ni kumenya uria makuhota gutungata micii yao tondu risk yao ya financial muthi gukorwo ina mbeca na rucio gwakorwo nduri iyo no risk. Akieria hindi ya kuruguria mutaratara wa mbeca cia ngombo kuri ameba muikariri giti wa gikundi giki Wilson Githo Kife nioritie aigithia aria mangihota kuhura njeki onjoria aya kunyitanira nao na njira itiganite niguo kumahotithia gwikuria. Muoroto witu haswa turenda one thing no nginya twambe tume okombori-ini wa nyumba koguo migunda iyo tondu ni itu no nginya tugwaka nduthi-ini no nginya tugu shift kuma nduthi-ini tuthie ngari-ini matatu-ini tondu within duration of 6 months ni turenda gukorwo twina matatu ya mbere rathie bara ya wana boda aki. Nake OCS wa Makongeni Irerinyaga nioritie onjoria ya kurutithania wira na maafitha a borithi niguo guteithiriria kuhukia ciko cia wici iria kaingi ikuruhanagio na atwarithia a boda. Nikamwambia ile watu wanaibia watu na pikipiki wanafanya jina ya watu ya boda iharibike. So nikamwambia mkiosikia wameiba mahali salama, sisi wote tutoke, tuwafuate, tuwazingire, tukamata, tujue ni akina nani. Hapo bwana chama ni ya boda umeshindwa. Sababu tulitaka hiyo watu wanavamia watu huko salama, wakiguza hapo yule chairman yako pande ya salama aungane na chairman wa Kisii na wa Upper Landless, tusingire hiyo watu tuweze kujua ni akina nani, sababu si watu kutoka hapa kwetu. MCA wa Kameme Peter Buru nake akimuria kwiyandikithia na mutaratara wa urigitani wa NHIF niguo kuhuthia garama ya iguru ya urigitani riria mathina ma mirimu meyumiria. Tarau ithuĩ ta wana boda ni twibangaga riria mundu anyitwo ni ndwari tukamurutira mbeca cia guthi kuriha hospital bill, tugeka mathabu tukona mbeca icio itinateithia memba mwenzetu tondu riria mundu ari ha NHIF twina surety ati mundu ucio hospital bill ni kurihwo yake ya family yake koguo twakwo tuhuthanirie murigo na ni ndakena muno tondu andu aya boda handu-ini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Waduro. Ni nafasi njema